Decision ta definitivo y m'a participa esey y atrobe manera m'a bisa, bo tin cu stima bo pais pa bo ta un politico cu di berdad por logra cosnan grandi pa bo pais. Mi ta considera mi mes un persona cu a stima e pais, cu a traha duro pa e pais aki. Semper m'a duna elogio na tur e team cu ta rond di mi, den e caso aki den mi carera politico. Mi ta un persona cu semper a kere den e hoben, den e experiencia y naturalmente den e gana, e motivacion cu tin cerca e young professional, cerca e hoben cu mi mes a haya un oportunidad na edad hopi yong, 23 aña, m'a asocia mi mes cu politica y desde aña 97 a forma parti activo na e carera politico aki na Aruba, na epoca politico di Aruba. Y mi ta kere awor aki nan no tin nada mas bunita cu mi mira con mi ta transmiti, den e caso aki, e trabou, e batuta na un grupo di hobennan atrobe manera Dr. Deanire Maduro cu ta tuma over, pero den partido tambe experiencia cu ta tin di Marisol, di Andin, mi persona, cu bini hunto, forma partido aki, sin laga Jocelyn como un otro hoben tambe cu ta haciendo un tremendo trabou na e momento aki como minister plenipotenciario na Washington, haciendo trabou grandi riba tereno di enseñansa hunto cu minister Rudy Lampe, riba otro tereno cu ta di importancia di pais Aruba. Kiermen, ora mi wak patras riba decision, en berdad no ta facil, pasobra ora bo ta stima bo pais, ora bo ta stima bo trabou, y mi ta kere te cu ultimo minuut cu mi tawata minister, mi a haci esaki cu hopi honra pa cu mi pais, traha duro, trece diferencia, por ta marca marca den historia e politico cu semper no tawata tin of no tawata riki pa bay tuma un decision y percura naturalmente cu esaki ta na beneficio di comunidad di Aruba. Semper mi tawata cla pa tuma decision, mi tawata agresivo, hopi biaha un speed hopi halto, cu pensamento hopi biaha di sector priva, pero ehecutando e trabou publico. Y mi ta kere na e momento aki cu manera ta conoci, tin un momento cu bo pensa pa un mes, un rato, durante mi carera politico mi a pensa di pueblo, semper, hasta tin biaha bo ta neglisha bo famia, den e decision ey, den 27 aña ey, bo ta tuma decision, ora bo tin cu scoge entre famia cu pueblo, hopi biaha el a bay pa pueblo, naturalmente explicando e famia cu e comprension di famia, pero yega momento nan cu bo tin cu tuma decision pa bo mes, pa bo salud, pa bo famia, pa bo yiunan, y grandesa di un persona ta pasa e momento cu tin cu tuma decision.